Arkadaşlar Koruluş Osman'dan yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz seyirciler. Bu videomuzda Burak Özçivit veya Osman'ın bu videosunun gerçeğini, ne kadar doğru olduğunu ve Burak Özçivit veya Osman Bey'in depremzedelere nasıl yardım ettiğini konuşacağız. Arkadaşlar videonuza başlayın. Arkadaşlar bu izlediğiniz video fake olup Burak Özçivit'in herhangi bir desteği yoktur. Bu video Burak Özçivit'in Kara Sevda adlı dizisinin videosudur ve bu klipte hiçbir gerçek yoktur. Osman ve eşi dün canlı yayına gelip depremzedeler için 4 lak dolar topladı. Buna ek olarak Ertuğrul Gazi rolünü oynayan oyuncu 2 lak Türk lirası bağışladı. Arkadaşlar bu videoyu nasıl buldunuz mutlaka anlatacağım yorum kutusunda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar Allah hafız.